Tơl anŭn kâo bơni adơi ayŏng, bơni mĕt, ayŏng adơi ră anai jing tơlơi bruă mơ̆ pĕ hla jing hơ̆k mơak jing thŭn phrâo jing hrơi dŏ krŏng mơ̆ng 1 lơ 1, črăn 1, 2020 anai. Ta bơni rai, rai hmâo djru mơ̆ nao su kơ hla anai čang kơ čoh mông mơ̆ng hrơi mơ̆ng 1 thŭn phrâo. Anŭn čang kơ abih bang ayŏng adơi, yua lĕ djru anai čang kơ yua kơ mơi ƀu hmâo đah mơi ôh. Mơi dŏ mơi, mơi čang kơ su čang kơ pŏk Tết mơ̆ng hrơi mơ̆ng 1. Jơnum mơi. Mơ̆ng tơlơi jơnum kơ mơi. Mơ̆ng hrơi anai, thŭn phrâo. Ta abih bang ayŏng adơi. Anai mơi kâo bơni hă, mơi nong ayŏng adơi ta lăng kênh Siu Lan hă. Anŭn mơi ră anai mơi pơdah pĕ hla đa su djuh đa su hla lah anŭn mơi rơma čô mơi đa su hla anai mơi čang chuẩn bị pơprê brơi pơ anăp ngày mùng 1 tháng 1 thŭn phrâo anŭn mơi čang kơkuh bơni lah anŭn Ơi Adai hmâo pha ta dŏ hơdip lŏn tơnah anai jing sa thŭn sa wơ̆t mơi čang tổ chức pĕ hla pŏk Tết, tŭk Tết. Lah anŭn kâo bơni kơ ta lăng hă, lah anŭn kâo bơni. Ta anŭn dŏ kơ ruh anai. Mă prăk wĕ, chuẩn bị gơ̆ wĕ, gơ̆ hla. Ta hla jrao, tăng mă hăng keo, tăng kuĭ hla tơi. Ta. Ta hiam lum kơ, lă anŭn, lăng. Wĕ tơli lĕ hĕ, anai wĕ tơbluh tơplŏk ƀă tơ. Jol hiam lah, kuĕ kanh lĕ. Ơ. Bĕ, dua čih bĕ, čih tăng rai, hla čih čar čar anai. Dăn, dua, dăn. Dua pơtŭt dăn. Dăn kơ ñu ta mă ñăk. Ñăk pô ngăn pô. Răp nih ta hŏ. Hơ, rĭ, pơčăk, pơlăng, pơčăk, pơčăk, nao băt len, ƀĭ, pơčăk, ƀĭ, tai, čăk. Ar, ta khăp ăl aja, ta čang ăl lah, nong pia itu lah. Ta pah mañ, nao lah pah mañ. Nah, jadi anai mơ̆. Đang anai kâo wĕ. Djŏp lah đơi, hua tơi. Djŏp lah. Hla kơ, hla tơi mĭt rư̆ ñu anai. Kơ phê ñu anai, ñu thâo pla anŭn, tơ kơ tan. Tơl pô anŭn, anai mơi rai pĕ hla đa wa ñu anai, pô anŭn lŏm mơ̆ khĕm anai mĕt rư̆ ñu. Ñu ka hmâo ôh pơ anai, jing dă tơdăm. Dă rong tơdăm. Sŭp pơ anai djŏp, pơ anai djŏp yơh anai. Mai mă win pơhul ñu klâo lơi mơ̆n lah. Ƀĕk kơ tơ ih či đah mai, ră kơ ih klâo. Nah, ada lăng pơ đu anai, tŭ anai, anai. Su čang ñu rơpeh tŏ kơ đơi. Anai mơi ta păt đĭ, thŏng anai ta Yêsu, ka đu, hla ta lu, ta thâo. Ĕp kĕt anŭn. Kôi. Anai ta kơ ta, ta lăng lă kañ, mơi đĭ pơ kŏ čĭ anai. Lăng lă pơ kai dih, kleh al đĭ. Nah, win. Kơ mă đơi, mă kă đơi, nah. Pơ đĭ ta kơ ta, dua ta pơ năm păt, dua ta hăng ƀĕk. Păt iu lŭm, lŭm prat, păt hlâo ta. Kâo lin bral ñăp, bral ñăp biă sŭ. Nah. Đương uh nơ. Hŏ. Alah kăt blŭk uh, uh. Nah, ñu ñă lan čĕ čan. Čĕ khŏ blŭk blŭk čĕ wa. Ơ. Pơ čih pơ, đu lui lă kâo hă. Ơi. Aduh, đừng khŏ đi quá. Uh, ên nè. Pơ, čih tơ pơ, ku. Pơteh, kơ ñu pơteh. Nah, tơ anai ñu pơteh. Čih lŏm anai nă, čih lŏm anai nă. Klăm anai, anai pă mông anai, đu lui lă kâo, nglai Yêsu, kâo hyu čih, nglai čih prat prat nă. Kâo prat čih, prat čih, čâo, čâo, čâo. Tơdah mă đu, lu lăng lah. Wa sai wa. Hă? Wa sai wa. Ăm năm ñu kĭt đăm. Wa sai ƀơ̆ng tai. Dơ̆ng ai ƀơ̆ng tai thơ̆ng măm. Kơ ta lăng ai ta măm tê đây. Ƀơ̆ng măm, ƀơ̆ng măm rŏh ia hă? Rŏh ia, ia jih. Thiu ia. Wa ya kê. Kơ ră yơh. Anai, tơdăm anai. Hŏ, hŏ. Kă mơ̆ng anai ôh. Wa sai. Pĕ hla. Mơguah pĕ ñă sai. Mơguah pĕ ñă sai. Ƀơ̆ng tai. Ƀơ̆ng tai. Plei Luang. Pran jua jing kơ tir mă bruă Ơi Adai ƀu jak nak ôh, sai kơt Ơi Adai pha ƀơ̆ng tai anai kơ ră wa. Anai, ƀu mă sai, anai, hmâo măm anai, hlô măm anai, tăng ră ƀơ̆ng čŏk hăng tai. Hă, anai, hăm dih. Anai, hă, ƀơ̆ng tai măm hă. Anai, wa sai ƀơ̆ng tai hăng măm. Anai, tơlăk. Pap grap anai, tơlăk tơgŭp ta anai, ƀơ̆ng tai hăng măm anai. Măm tơgŭp đơ. Hiam. Mơ̆n nhà hàng, tăng ia li. Lơ tăng năk đăn. Hĭn mơ̆n. Tê anai dih sê. Anai rơ̆k ƀơ̆k. Ơi, kơ anŭn pơ anŭn. Mă bĕ. Alah, ta rai ta anai lĕ. Lŭk čăt, tơntŏ. Ên. Đường núi khó khăn quá. Kâo tĕč anai. Čar tĕč, plơi kâo, ñă tĕč anai, tĕč ta. Anai, păt. Gleh leh. Kruh wa, kruh pơ xe ra ra xe. Xe rơ̆n anai. Ƀu gleh ôh. Klăm anai tơmông anai. Anai, anai. Anai, anai, kơ bye bye mơ̆ng tơi. Anai mơ̆ng plĕ, kla, kla, kla kơ anai. Ta lăng mơ̆ pŏk tơi thơ. Kơ bơni mĕt nong yang tơi, răm brơi la jing, mơi Yêsu hla pĕ, chuẩn bị đang hơdơr jơnum lan phrâo, thŭn phrâo, hrơi phrâo, jing thŭn 2020. Jing ră anai, ta lăng mơi pŏk pơtet mơi, čar tĕč mơi anai, ta čô anai ñu ta chuẩn bị čar tĕč. Anai jing tĕč anai ñu čar tĕč anai. Yua pô sĭ ñăm. Chuẩn bị lŏm tĕč kơ ñăm anai mă kơ ñu. Anih ta hul hla anai, ta kơta. Anai tak lah. Tŏk kơ. Tŏk kơ, anai tŏk anai. Đây, tŏk pŏk tơi tơ anai, chuẩn bị lĕ. Kâo ah anai mah. Tơlơi đơi. Tum mŭt lĕ hă. Tăng chuẩn bị pŏk ah anai. Tơ kŏn năp lĕ ai či ngon mơi. Kơ krĕ lĕ tin anai. Pơ Việt Nam anai pui măk al, Việt Nam al. Pui anai anai tŭ măk ih. 100. Păn anai ñu hama hama anŭn. Anai lŭk anai rai ƀĕ. Ai či ngon, ai či ngon kơ ñăk lĕ. Tơl lŭk anai tơl anai. Tơl. Čô čô kơ kai ngon ngon. Pơ ai či ngon mă tơ̆ng đơi, ai či ngon. Ñăm lĕ čơlŭk ñu ñu. Phải lĕ. Tŏh anai lui lăng lŭk thêm ñăng ñu rơpơr. Čang mui čăt đậm đà. Hă rah, yah lăng wa. Ngon wa. Kơ ñu rê kla kơ ñu, ƀu dŏ lăng wa ta čăk ñu rê kla la, ta čăk jơnum ƀơ̆ng huă wai pơ Tết. Pă wai čăk năm mới thŭn 2020 anai. Hăng klei pơ čơ̆ng sô ƀơi kơ ta. Pơ čơ̆ng wai anai chuẩn bị tăng tŭk. Kơ kĕ wai anai tŏ, tŏ ia čơ tŏ đĭ klei tên. Nah, nah, klong tŏ đĭ nah. Ta kir kar phui khang kơ ta wa. Tơ anŭn mơnăng tơ ta rê kla tơ̆ng ta lăng mơi ƀơ̆ng huă ih. Jơnum hăng tơ čŭk ƀơ̆ng mơi tai, tai thŭn phrâo plăng kơ rê kla.